Schäiss Wieder. Hei Fra, man Dat seet een net. Du hues mir hei net ze soen, wat ech ze soen hunn a wat net. Ech schwätze wéi ech wëll. Ech erzéien dech jo schliisslech, net du mech. Huet den déck fette Max eis do erëm gesot, et giff schéi Wieder ginn. Wat hu mer hei? Schonn hallef däischter. Et reent warscheinlech geschwënn. Mir ginn awer picknicken. Jo, mir gi picknicken. Du hues de Recht. Ech wëll meng Madeleine. Du kriss als éischt en Apel. Ech wëll keen Apel. Kriss en Apel. Nee, ech wëll keen Apel. Hei, mir kucken dat herno. Ok? Ok. A wat hues de dann an der Schoul gemaach? Mandelen. Mandelen? Jo. Mir sinn e bëssen ze jonk, ze al dofir. Nee. Nee. Sees mir dat ëmmer? Ech sinn net ze al fir Mandelen. Boah, ech war schliisslech 11 Joer. Jo, An 11 an Joer, dann? do hunn ech scho mam Knëppel gespillt. Du mer eis Du bass. géigesäiteg an d'Fress gehauen. Idiot. Jo, mir sinn eng Generatioun méi al. Hei. Fra, hues keng Kipp fir mech? Wat seet hatt elo scho? Ech hunn net gekuckt. Ech mengen awer. Wahrscheinlech erëm net, se hätt mer schonn eng ginn. Sou, setze mer eis. Sou, lo kriss de en Apel, dat ass Ech gesond. wëll keen Apel. Ech wëll eng Madeleine Wonschcrème. Apel ass gesond, do si vill. Ech hunn Apel net gär. Oh, schäiss Kanner. An du, du wëlls bestëmmt e Schwéngsfilet, hä? Ah, dat ass witzeg, dat do. Ja, wat huelen ech mer dann? Béier hu mer jo net agepak krut, hä? Wa lo Sonn wier, da géif ech mech hei mol e bësse bräunen, fir dat ech an der Sauna ka bëssen imponéieren, hä? Boom.